Kako budalo je to. Da se ne, jaz ki mogu nekaj reševati pri konta se s cotami. Okej. Jaz še tega nisem videla. To je neizkušenost, ne? Ker dejansko nima izkušenj še, ne, kot pes. Kot se naj not fukne. Bela! Budalo malo. Kako to biti? Da se nam Da si mučila. lačna, kaj? Pa shantala bi rekla. Hantala, ne? No, vem, to je fantastično. Kaj je to, Bela? To ni food, to je friend. Ej, ne možeš to loviti. Ne! Thank you. Pa tam žgavo je. Pa to mi je res, no. Joj. Samo zdaj vam pa res stresno. Se bo sama šla. Glej to, no. Teži. Še ritko si spajtla. Ti si pa po faci celo, to veš? Mokra? Ja, čutim. Oma si misli, kaj bi rada? You cannot catch me. Kaj zdaj boš to se zarepo? Težka bo. Vse ugotovila.